好啦，嚟到 A13 26年第7條題目啦，咁開始826年嘅題目啦。咁呢條題目咧，佢就話咧邊個 different layers of Earth structure is correct 啦。咁呢條題目都係啲好 basic 考翻 Earth structure 嘅題目啦，有做 past paper 應該識㗎啦。咁你見到咧佢話就係 crust 同埋 mantle 啦。咁呢個 physical state 你要見到佢係 solid 啦，呢個係啱嘅 crust 係 solid 嚟嘅。咁 mantle 係 solid and liquid 啦，咁呢個就唔啱啦。OK， 你見到咧 core 先應該係 solid and liquid，就好似睇上面嗰條2年嘅第8條題目咧，呢條咧就問 core 係 solid and liquid，咁就係啱嘅。咁但係今次問 mantle 佢咪 liquid 啊？唔係嘅 ，mantle 咧應該係 plastic 啦。OK， 咁如果你係有睇我條片嘅話咧，一路睇落去嘅話咧，應該講過 N 咁多次，呢個係 plastic， 唔係 molten， 唔係 liquid 啦。OK， 緊記你要知道啦。跟住之後第二個啦 thickness 嘅話咧 crust 係 thinner 啦，呢個係啱嘅 mantle 係 thicker， 呢個都係啱嘅，因為你見到 mantle 其實有分 upper mantle、asthenosphere and lower mantle， 咁佢哋3層加埋一定係 thick 個 crust 嘅，咁所以你要知道就係 B 係啱嘅啦。C density 啦 ，crust 好明顯喺上面，所以應該係 lower density 啦 ，mantle 係 higher density 啦，咁所以呢個唔啱啦，唔使講啦。最後 major composition，crust 係 silica 啦，呢個係啱嘅，因為我哋成日有個 CO Sigma 啊嘛 ，continental 係 CO，oceanic 就 Sigma，咁所以兩個都有 C 係咩啊 ？silica 咯 ，OK， 所以啱嘅。mantle 啦 ，iron nickel 啦，咁你要知道呢個係唔啱，因為你要知道 nickel 咧係 for core 嘅 mantle 咧應該係 magnesium， 咁點解係 magnesium 啊？好簡單嘅啫 ，magnesium starting from M。mantle starting from M， 所以簡單嚟講 mantle 就係 magnesium 咯，所以咧記法都講埋俾你聽啦，所以咧變相咧呢個係唔啱嘅，所以答案咧只能夠係一個嘅啫 B boy，OK， 咁呢個題目咧我覺得唔難嘅，咁其實你做 past paper 應該就答到噶啦，OK。